Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Enyo aƒetɔwo kple aƒenɔwo míame ɖoɖo ƒe dzi mea míenɔ gblɔm be egbe me ŋkeke me tɔxɛ ɖea ee nyitsɔ ke mi do kɔsita mi do ŋgbe va yia nyame fie dua me le fi ya eha tso ke yi dumenyigba me ha tso va ƒoƒu ɖe dua woɖo ha ɖe ma gɔme anyi ke woda ŋkɔ be Togo debout. Nu ka wodzi la lɔ? Nu ka wodza wɔ le me? Afɔ ka wodza ɖe ku ɖe aleke be nuwo ŋuti o? Nu ma na le mía me mɔ zɔ mea. E mi dzi viɖe be míawɔ nu ka? Míaxɔ me ame ŋkuta ɖeka ɖe ke la te kpe ɖe mía ŋuti be nu yi ke aleke ma tsoe mea. Edɔ yi ke wɔ ge wole ku ɖe ŋutia ne míate ma nɔ anyi ɖe ŋuti ade ŋku me. Ko le ɣeyiɣi tɔxɛ mea míanɔ ɖeka, mía nɔvi ɖeka, mía dada ɖeka ke le nye aƒenɔ Aisha, Aisha Abra Atsana enye ame yi ke le mía gbɔ le fi be akpe ɖe mía ŋuti be eha tso medzɔtsoƒe nu yi ke ya nɔ mea ne míate ŋu ade ŋkume kpo ɖoɖo la enye nu ɖe wònye be míawo katã kloe ya míaƒu to anyi kpo ne míanɔ anyi ɖe eme aƒenɔ Atsana míawoe zɔ. Yo. Nye maxometɔ. Aƒeametɔwo fɔe. Nyisɔ mi dɔ. Dɔ nyisɔ. Mi le tukaɖawo dzia. Ah, kudo Mawu ba lɔ doa mi le edzi. Mi kpɔ dzidzɔ mi le mía gbɔ ŋdi kanyi ya. Edzɔ dzi na mía tsã. Míaka sɛn vi ɖe dumeviwo la. Eye wa. Ba aleke o, ale mi ŋutɔ aleke mi fɔ ɖo o. Ɛ o ma gblɔ be le susu mea. Susu mea. Le lãmesẽ lãmesẽa ŋutɔ ya Eh. ele. Ele. Vɔa le susu mea. Eh. Enuwo gba kpɔtɔ vi ɖe ɖokui ŋutia. Eh. No ole du ɖe me ye enuwo le ɔsi enuwo mle sɔ afɔ nyuie ɖe wa. Oui. Munana be edzi dze ne me na me o. Ye ne edzi om dze me wa ke ma susu me tsã mle dza fa na o. Vɔa ma gblɔ be enu ɖeka ke nyi e kuxi ma gblɔ be ele nya ŋuti nyea eye wa. Ye ma ne me Togo me dua be nya mi dzi la gblɔ ma kloe. Togo be dzia dua ye be nya mi dzi la gblɔ wa. Eh, Togo me dua be nya mi dzi la gblɔ. Ye Ye wa. me ka tso ka ka me ŋkɔ le nye Apɛ Togo le ke dza fɔ ɖo. Apɛ Togo tsã fɔ nyuie ɖe. Ee. Si ele ke le gblɔa ne eme ebe ame kewoe le emea ne womu sẽŋu le susu me wa ke ma hasosoa tsã le susu mea etsã egbɔdzɔ vi ɖe. Vɔa mu xe mɔ nɛ be ba nɔ wɔ dɔ ko be ɖo la wɔ. Ke boŋ etrɔ ɖoe ŋusẽ be ba nya bena be edɔa egba kpɔtɔ le edzi be ne ba wɔ. Oui, enyo le yiwo katã mea nu yi ta mi yɔ mi ɖo gbea kloea ee medzi ma bie bie be nyitsɔ ke mi do ŋgɔ kɔsi ke va yia ne ne nye ma bla me wa ele nye fiɖagbe ma. Eye wa. Fiɖagbe ee fiɖagbe tua ee dumenyigba ma tso va ƒoƒu ɖe du le miaƒe go do mea mi ɖo ha tso ɖe ke me ŋkɔ le nye Togo Debout. Eye wa. Nu ka ta? Togo Debout luttons sans défaillance. Eye nyi ehabɔbɔa Oui. be ŋkɔ. Mi ma gblɔ bena be enyi habɔbɔ ɖe ke ye be ŋlɔ ŋkɔ le afi ɖe xomɔwo le si si be leke mi kpɔnɛ le association me. Oui. Yovo gblɔ bena be mouvement. Ee nɔnɔme ɖe Oui, be ʋiʋli me. gbɔlɔlɔ ɖe Oui, hɛn ʋiʋli. ʋliʋli ɖe be habɔbɔ ebe nyi. Ke gɔme nyi be ne nu ke be ʋliʋli yewo mi le wɔ ne nene be ʋliʋlia e alo nu ke mi le dia mi kpɔ nene be nua kpɔa ke ma hasoso wa tsã la gba te tɔ telefonua. Egba tsa vɔ ke ma. Ela gagbã wa ɖo ke ŋutia enua ŋuti ye woɖoe ɖo wa taɖodzinu ke le sia wa ne megbe wɔe be taɖodzinua Mi dza ŋuti kɔ dɔ ʋli nane ta ye. kpɔa ela sɔ wola sɔ ʋli nu ɖo ke ŋutia mía mi gblɔ bena be hasosowoe le eme edumeviwo tsã le eme enyi habɔbɔ ke bɔ Togoviwo keke ma ame kewo keke kpɔe bena be yewo la te ŋu wɔ nu ɖe ne nɔnɔme ke me mi le egbea ne nɔnɔmea ba trɔa nɔnɔme ke be nya mi la gblɔe woawoe va le habɔbɔa me ye woawo ke la gava nɔ fifi mea míagblɔ be ŋkpɔ lɔ ame sia ame vɔ keke mo vɔa eɖo be enua ba so afi ɖe nu ke na ye mi wɔ habɔbɔ alo mi ɖe mouvement to ke be nyi be mouvement buwo le ke be nyi bena be mía ŋutɔ mi nyi hasoso mi la te wɔ dɔ vɔa ye mi ta asi le míabe nuwo ŋuti yewo abɔ gba va le ɖe susu bu enue nyi be ee le mía ɖeka ɖeka mea ame sia ame le wɔ dɔ xoxo bena be Oui. ne enua ba trɔ mi le wɔe xoxo keŋ gbɔ nɔnɔmea va le si be leke mi le kpɔe egbea kpɔa eva ɖo ga ɖe mea mi kpɔe ŋutɔ tsã be ame ɖeka be dɔwɔwɔa eye ame ɖeka la xɔ dzu be dɔ ya mu na mu ɖena vi si be ne ame sia ame bɔ ebe alɔ ɖo dzu si be ɖe ko gblɔna be gbenɔ dzua ye dɔn hu ɖo tɔ Oui. eye gɔme mi se ye tɔtɔdzia mi ke nɔ hasoso ɖe me mi nɔ mouvement ɖe me ke vɔa ewa ya etaɖodzinua lolo mu nyi enu ɖeka ye mi ke le kpɔ enua lolo Togoa be trɔtrɔa ŋutɔ keke mi ke le kpɔ. Ye Togo dobi ma dobi dobi ma kpa dzi. Awo Alo USC université sociale du Togo. Oui, du Togo. Eye wọn ɖo Oui. kesa mi va fie mi pompo Eh, ku ɖe eh, nua eh, ŋuti va. va yi, ame ɖe la va nɔ tsakatsaka la bo be mi ame yawo ke ya, míawo ke gã me vua ke nua va ɖo nɔnɔme kewoe mi le kpɔe fie, nu kewoe le ɖo mo ɖo ɖa nene be nɔnɔmea mu míagblɔ be ŋusẽ ŋu gã me nene sɔn. Fifia le si bena enua ele di be woawɔ dɔ le ŋuti kaba kaba kaba, nɔnɔmea edze anyi ye yovo be ele urgent, eɖo be woakpɔ egbɔ kaba. Enya ɖeka ko enyi nya wa. Donc mi ma sɔ nya buwo sɔ trɔ do, míanɔ anyi ɖe nya wa ŋuti, míakpa ŋkɔe ne míawɔe ya kaba keŋ gbɔe ne míagbatrɔ va nɔ anyi míagbatɔ tame bo bubu ye wɔ bena be mi be an ela nyɔ be míatrɔ do habɔbɔ ɖe ke eya teƒe wa kpo be le kpɔ eye nyi Front Citoyen Togo Debout, Luttons sans défaillance. Donc ŋutia enua wa eva le si bena be eva ɖo kɔ gbɔ, enua wa eva le si bena be edumevi wa o ti dima ɖeɖi, míawo ŋutɔ tsã dumeviwo mi nyi ye enua va le ɖe fu na mi ye nu ke gba nɔ ke mi le se le mɔ nu ɖo, malgré be mi le wɔ míabe dɔ, mi wɔna míatɔ ɖeka ɖeka, mi bɔ nu keŋ gbɔ ye oa, enua dzo va wɔ si bena nɔnɔme ke lia ele si be dziɖuɖu kpankɔ titetitre titi dunyagblɔhawoa woawo kpoe le wɔ ŋɖe le Togoa. Ne mi se radio di ete nyi Togo be radio alo radio kewoe le du Edutawoa. Edutawoa. Enyawo kpo ame sia ame le gblɔ bena bo be opposition contre parti au pouvoir alo uni contre enuya opposition, les coalitions de l'opposition, enuawoe le vɛ wa kpoa edzo va wɔ si bena be société civile alo dumeviwo ŋutɔ koa, ame sia ame tsã le yɔ dumeviwo be peuple enyi mo ɖe mi se ŋkeke yɔ me ŋutɔ. Dukɔwo. Dukɔwo. Kpoa enua dzo va le tsaka mi ye ke ya enua gbɔ va le wɔ si bena be société civile ale si be ya mu le do nu nya me kui ɖeka nene o be parti politique woe le wɔ nu vua ne míakpata mi kpɔ leke ye nua le zɔn ɖo, leke ye ne míagblɔ nya dumeviwo yi mɔ me ɖoa, edumeviwoe mu nyi parti politique be nya o ye nu ke yewo le bia mu nyi parti politique be biabia ɖeɖe yo si be dumevi nyenyea. Evɔ pourtant parti politique yɔ dumevi bo ayi mɔ do dzi yaxɔ nane. Eye wa woawoe tɔe dzi ɖo keŋtia edɔ da asi kpɔ ŋkume nɔ ne ka parti politique le pouvoir o, ne ka parti politique woe mu le pouvoir wa, woakpata edɔ da asi ke le woasi anyi be woanɔ ŋkuvi na edumeviwo ku ɖo leke ye edu yina ɖoa, leke ye agbenɔna le dume ɖo, leke ye dumevi la te nɔ do nu edua be nyame ɖoa, woakpata dɔ da asi be nyinɔ ke wɔ bena be ne va ɖo ga ɖe me ye enua va le wɔ si bena be enua le bu do wa, wola te si te wola nyɔ wo fã nene be nu me mi le wa mi pompo le fie ku ɖo république ŋuti mi gblɔ be le république mea ŋusẽ le enu ya mea parti d'état de droit mea ebiɔ so dumeviwo gbɔ bena be woawɔ dɔ gã ɖe ye gaƒoƒo wa me tsã wole tsɔ dɔ da asi na parti de l'opposition le ke mi le yɔ be parti ke woe ŋkpɔ le zikpuia dzi o vua woatsɔ le wokpa ŋkɔ le dziɖuɖua wotsa le ʋiʋli wɔ be yaxɔ zikpuia lo. Mi gblɔna be wo ekpa ŋkɔwo ɖo ke tia ne wo be ame kpa ŋkɔ amea ele si be wodza wɔ adzre nene vua le logique miwo asoso nu ɖe siwo mi lia miwo mi kpɔe bena be ye le logique me état de droit ŋutɔ le enyi bena be akpawo wole funu vɔ parti politique wɔn wo le wɔe vɔ vɔa ɖe buwo wone nɔ anyi woanɔ kpɔ leke yewo le wɔ dɔa ɖo, woanɔ do ŋku dɔa me mu ɖewo kpa ŋkɔ. Yene le mi yɔ be wotsi tre ɖe wo ŋutia. Mi wo ŋuti tre ɖe wa ŋuti o. Tsitre ɖe parce que dza nya bu tsa tsa le kplɔ si ɖeka. Wotsi tre ɖe amea ŋuti o nye mi wɔ français o nye mia gbe ele si be ele kpɔ mɛmɛnu yi ke le wɔwɔ la. Ole contre mɛ dasi ɖe dzi voilà. Kui ɖeka kui ɖeka o voa miɔ ya mi se gɔme nene. Miato egɔme nyi bena be ke ye ole wɔa miatsa ame ŋutɔ mu wɔna nu ɖuna wɔ gba trɔ kpɔna be ele ɖu wea nyuie ɖe alo enu Akafu eɖokuia, akafu mele eɖokuia, possible mu o. le possible o. Oui. Ke wɔ bena be eɖo be ŋusẽ bo tsã woanɔa akpa ŋkɔe ne woanɔ kpɔe ne wowɔe nyuie ɖe wola gblɔe ne womu wɔe nyuie ɖe oa ne woagagblɔe nɔ ye fi ke ye míakpata mi nya le be ne mi xɔ ŋusẽa eva yina ta dzi na mi vi ɖe agbetɔ ɖe kpem le ke ye kpɔ ŋusẽ kpoa ye mu yi ta dzi nɛ kpɔ mu le o ke ma mawua ŋutɔ kpoe ke wɔ bena be le míabe république ŋutɔ me république be gɔmeɖosewo gɔmeɖokpewo me principewo gbakudo fondement mea mi kpɔe bena be woɖo nuwo ɖe ɖe bena be ne fi ke ye ŋusẽ ɖe be yeava yi wu nu yeawɔ dɔa la tra eɖo bena be ŋusẽ bo woatrɔ kpɔ ŋkume nɛ woatrɔ na be woaɖiɖi ebe adã kpɔtɔ ye mi le yɔ pa enyi pouvoir et contre pouvoir. Ele eta enu ya me république. me. Sɔti ɖe be nyi le deuxième gestion consensuelle des affaires de la cité me alo woakplɔ du le popose mea, enyi sɔti ɖe ke le république me ye wa me mi le kpɔ pouvoir ye contre pouvoir, pouvoir ye contre pouvoir wa ele na ŋusẽ dziɖuɖua alo kplɔƒea vɔ egba le na ŋusẽ ame kewoe le mɔkpɔkpɔ me bena be yewo tsɔ ne yewoava kplɔ edua. Voa mukpɔ su edumeviwo ŋutɔ tsã wozu contre pouvoir. Même Assemblée nationale la, mi gblɔ be Assemblée nationale dumeviwoe sɔ amewo da ɖe funu déjà contre pouvoir tutu gbɛ wa ke ŋgbɔ a société civile ŋutɔ tsã contre pouvoir be nyi ye edumeviwo tsã wonyi contre pouvoir ke wɔ bena be mu nyi parti de l'opposition ke woe ŋkpɔ le zikpuia dzi woawo kpo nyi contre pouvoir wa ze ɖeka mea ne mi sɔ edua be kplɔkplɔ mea woawoe wola kpɔ tutu gbã kususu be ne si bena ɖe kplɔƒea mle wɔ nua nyuie ɖe wa ne woagblɔ nɛ be awo akpa ya ɖe le si be wòle tra le gbɔ vi ɖe ne mi wɔ leke aɖe manyɔ wa wobe force de proposition alternative, c'est-à-dire be woma nɔ anyi kpɔ anɔ gblɔ be enu gblegble o miwo ya nu gblegble kpo mi wɔna. Anɔ critique kpo wa. Critique kpo awo, critique constructive. Ke la te dzra nu ɖo. Ke la dzra nu ɖoa ne wosɔ nya va enya ne nyi ne o critique nua atrɔ sɔ ɖo ŋuti akpe ɖe ŋuti. Evɔ mi ma kpa dzi aɖe mais est-ce que le gbeme keme aɖe mi te wɔna leke me nuwɔ mi te mi kpɔna be miame ame kewo kpankɔ miame dzi ɖoa la wo tsa le dzi me dɔ wɔna wo me la wo te wɔna nu ya wo te wo me gblɔ be nu ye la mi wɔ aleke ne ba te wɔ aleke wo wɔ ene ya mi kpɔ ɖe be wo wɔ ene ya. Enu enyi bena be ke ŋgbɔ ye wòle wɔ nene be doa eɖo be wo ŋutɔ tsã wòle asɔ gbe la mɔndzi òɖo la mɔndzi leke kplɔkplɔa le yi ɖoa ŋuti. Kplɔkplɔ me nyawoa ele be la nɔ ɖo wa. Òɖo la mɔndzi ŋuti mi gblɔna bena be ne mi le ɖe akpa wa gɔme mi gblɔna be eɖo be parti ke woe mu le azikpea dzi wa woɖo la woatsɔ la fonctionner na se gouvernement nene. Wola ɖo wotsa wɔ si wole du kplɔ nenema. Wonyi ɖe wola yi afi ɖe ava gblɔ be yewoa yewo le kplɔƒea me avua le woabe dɔwɔwɔ mea wola nɔ dɔ si be leke ye dukplɔƒea ŋutɔ tsã le le dɔwɔ nenema. Ye edɔwɔwɔ ŋutɔ tsã la na be kplɔƒea la te nɔ lɔ ɖe nu le dɔa be wɔwɔ me wokpɔe ɖa ke wɔ be ne si be wole gblɔ ega di mɔnu alo ga be nyawo lekea wotsɔ la te sɔ wa tɔ va la bo mi de rapport ya leke to be edua ega ya leke le va ga ya leke le to voa le miwo miabe numekukuwo nu ku ɖo nɔnɔme ya leke ŋuti aɖe preuve to si be leke ye ministre la ɖe nuwo to nenea amewa ame ke le représenter ministre des Finances le opposition be kplɔƒea mea etsa la te kpankɔ rapport wa ke la démontrer la démontrer donc ŋutia enuwo le gbɔ mu le tɔ te bena be eŋua ne ge ne ya critique o gake me kplɔƒea le wɔ dɔa etsã kpɔtɔ le wɔ dɔ kpoa enu be la anyo la va sɔ ɖe nunu ke mi le zɔn va kpɔ ele si be nu ya ke amea sɔ va masɔmasɔ ɖe le mea o la ɖe mi la sɔ ye o la ɖe ɖo duwo be ŋkume ame sia ame la se gɔme la nya be o nyateƒe enyawo dzɔ ela na be kplɔƒea ŋutɔ tsã la trɔ gbɔ va eɖokui me ne be nye le wɔ alo mu le nye le wɔ oa ela trɔ gbɔ va ya koko ɖo ke ŋutia ame sia ame nya nu ke le dzɔa vɔ ye preuve le kpɔɖeŋuɔ le ke la na bena be ela zi ewa di be woatrɔtrɔ le go ɖe kpekpe me nene nua ɖo la nɔ yie wa alo ga ɖewo mea womu kpɔ nua si be ɖe ke mi kpɔe o ɖo ke ŋutia enunya adi to be nyi ye woate mia kple eho opposition be côté tɔ wa woatsa ɖo ke ŋutia wodzra ɖo ɖe nɔnɔmea nua wola te sɔe sɔ kpe nene nyi nua vɔa ne fi ke ye wa ŋutɔ wom le logique wa me wa ela didi vi ɖe ne be nyi be logique mo le enyi bena be one ɖe va ne yewoa yewo la kpɔ yewoa critique kpo ku ɖe nɔnɔme si edumevi kpo gbalo o to vo na dumevi gbalo ɖo ke ŋutia woawo ɖo la wɔ nua la kpɔ nua de ŋkɔ ɖo ke ŋutia ne woɖo vision ɖe woɖo la ɖo vision to dumeviwo ŋuti ɖo ke ŋutia woawo ya wole gblɔ be yewo la kplɔ dua egɔme na amewo dzo fifia ɖe Wole te xɔ woatsɔ la te xɔe fa différence ke nɔna opposition gbakudo société civile dome wa donc ŋuti ame ɖewo gblɔna bena be nuke nyi politique be nya alo du be nya kpoa société civile ava nɔ do nu me o mi gblɔ bena be mi nyama godo parce que nyama nya vevi ɖe be mi nya vevi ɖe be mi gblɔ be société civile la ewɔna dɔ be edumeviwo be nɔnɔme ne trɔ enɔnɔmea ba nyɔ ne lãmesẽ be nyame hasoso ɖe sɔe fia ela kpɔ egbɔ bena be nu ke la wo kaka ne akpa wa ne ba ka ɖe mea eye be la wɔ. Vɔa keŋ gbɔe ne nene be nua la kpɔe me vava, eɖo be míanɔ nɔnɔme ɖe me. Wogblɔ be environnement ɖe me. Le kpɔɖeŋu ne mísɔ gadi mɔnuwoe fia, ye association ya ɖoe ɖo projet gã ɖe fifi dzi bena be ye la kpe ɖe sɔhɛwo ŋuti ne woaɖo entreprise woaɖo nu ye be nyi bena be ese ke le dua mea mu ɖe mɔ mu na be nene be mɔnua ba hu tututu na dumevi wa ta nyɔ ega la nɔ wa si alo nunya ke wo la sɔ hu Ele nɔ wo si. Vɔa wo mle dza Womate wɔe. Wo mle dza Egɔ womena wo mɔnukpɔkpɔ ɖe. Environnement politique Meɖe mɔ na wo. Oui. Wogblɔna bena be politika enyi nɔnɔme eflitete ke me ye eye la na be amekpe ame sia ame la zɔ lea eye le nyi orientation. Ela ʋu mɔ na amewo. Ela ta mɔ na amewo. Ela ta mɔ na amewo. Mi ɖana anyi mi sena bena be politique de l'éducation, politique de la santé, politique de nuka nuka nuke ŋuti wowɔnɛ ɖo ɖo ke ŋutia ehiã efli wa me ye ame sia ame la to ye be la wɔ ebe dɔ le afi ke be dza wɔe le wa hasoso nɔ ɖe koe si o edumevi gbalo o mu kan nu ke nye amea wa ne wo dza wɔe akpɔe ɖo be akpɔe gbɔ be politique wa ele respecté. Le míame Togo ma anyigba dzi oui voa. Ne fi ke ye politique mu nyɔ lo fi ke ye mu le sɔku do nɔnɔmea le wa eye la va na be enuwo la nɔ yi sagasaga amewo la sɔ projet nyuiwo va amewo la sɔ be lɔlɔ̃nu nyuiwo kekem sɔ va nɔ anyi bena ɖe yewo le dza trɔ nu vɔa mu le dza trɔ eye nana be société civile la wo la va kpɔ be ele wɔ contre pouvoir be dɔ ɖo ke ŋutia be dɔ de asi ye ne nɔnɔmea mu trɔ wa mu le dza te he eya be taɖodzinu o si be ɖeke mi la te gblɔe nenema be wo mu dana gble le kpe dzi o ne wo da gble le kpe dzia mu le dza mi o mu le dza o te o te zã engrais zã ɖe kpekpe mu le dza kpɔ 0 + 0 o la wɔ ŋusẽ dɔ gbalo eye nyi dɔ ke société civile wɔna ele di bena ɖe yebe projet wa ɖe nu ke wo ele wa ɖe wo ne trɔ nɔnɔmeawo voa eɖo bena be nɔnɔ edua me ŋutɔ keke ma ne trɔ game ne yele sɔ ɖoɖoa va ame sia ame la nɔ kpɔ gome. Le miame mɔ zɔ mea le miame mɔ zɔ me kɔme mi va le kpɔe mate gblɔ be wo ame ɖe kpɔe ne si be ke miame dɔ ke mi wɔna dzi ɖokui kpana kɔ lɔ. Ma kpa ɖokui kpana kɔ lɔ wo tɔ ma ɖokui le teƒe wo ne wɔ nu ɖeke ne wo mele teƒe wa ya da aƒa ɖe wo ta. Le kpɔ ɖe mea edukplɔtɔ fɔ nya si be le me dzi ku ɖe me gake va yia egblɔ be miame Togo me kesinɔnua ame vi ɖe ke na anyi ɖe dzi le ŋuti dɔ wa. Abe ɖe gblɔ ɖeka be le setie nua miawo mi ma kpa dzia mi atsi te azɔ ɖe dzi be a enu ma leke le dzɔm ɖe ale miate wɔ ne nua te ma wɔ dzɔgbevɔe tɔa wo mese mia ŋkɔ. Míagblɔ bena be société civile la etsã ele dze agbagba amewoe le eme ye mi va kpɔna be míabe société civile Togotɔ kpɔ ɖe nu mea gaɖo me wa eyɔna be enua va kpɛnɛ agba va kpɛnɛ vi ɖe ɖo ke ŋutia enu tete wɔna nenye be nua enya ke mi le gblɔ ya ame sugbɔ se ne gɔme. Le mía ŋutɔ membre de la société civile domea ne mi le gblɔ si ele ke mi le gblɔ nya lekea ame ɖewo la to nɔ be yewoa yewo le nya wɔm o lo politique lo par exemple minorité be nya wa ne si bena be mi sɔ nya wa da ɖe fi mi be mía membre de la société alo organisation de la société civile mía sɔ afɔ do emea o la kpɔ bena be ah ame ɖewo la be oh politique be mɔdzi mi le kplɔ mi mi le dza gblɔ politique o oh ame sia ame la dɔn dzo mu nyi de o be yo nene be wɔ be dzɔ ne wa ewa ke wɔ bena be enua ame ɖeka enua ŋutɔ tsɔ mi ame ɖeka la te zɔn kpankɔ nyɔ société civile woe la bɔ la organisation ame ke woe le mea woawoe la bɔ la wɔ nene be doa mu nyi ɖewo la gblɔ be wo be eho amea kɔ ame yawo miawo mi yi ne miava awɔ neke gbɔ la yi ŋutɔ tsã eɖo be ame sia ame la bɔ la sɔ nya sɔ do nu me nɔ yewo la yi nene be doa gbe ke wɔ bena be ne fi ke popo se wa mu le membre de la société civile wa me gaƒoƒo wa me wo mu le ɖo nu gɔme sese ɖeka na nua wa edoa mu le dza nya wɔ mu le dza te nya wɔ wa ma gblɔ be fifi ye enua me le kɔ na mi viɖe viɖe ke nua va le xɔ zo do mi yɛ wɔna be ame sia ame va le se gɔme be enyɔ be míatrɔ kpɔ enya ke le dzoa ne mi dzra anyigba dzi do vɔ nyuie anyigba be trɔ ɖo ŋusẽ vɔa ɖe míate si te ne míado nu ɖe dzi nu ke le dzɔ fifie wa kpa ma gblɔ be gaƒoƒo wa mea eya va yi vɔ fifi me ya míakpata mi sɔe ne ame sia ame ŋgba si te le eme o tsã wa ame gbogbo ɖewo sɔe ɖe wa ɖokui si bena be fifi ya nɔnɔmea yewo la wɔ dɔ ku ɖe ŋuti ne nɔnɔmea la trɔ. Le egbeme keke me ɖe aƒenɔ Aisha Atsana ma bia mi aleke lo ne medzi nɔ ma kpɔ klo si be klo be mi le dɔ me la ke yewo ko mi le tene kpɔ be yewo dze agɔ la miakɔ gbe dzi wa. Awo ɖe ɖoke ŋutia míagblɔ bena be société civile la mu le kpo bena be yanɔ kpɔ agɔdzedze o nyawoe be na agɔdzedzea va ela gblɔe ne kplɔ pewea ela gblɔe ne nu ya tsitetsite dzinyagblɔxɔ si le ko woyɔnɛ wotsɔ gblɔe. Wola gblɔe ɖo ke ŋutia woabe dɔe wa wobena e e wola wɔna veille, contrôle eye Woanɔ de ŋkuvi. Woanɔ do ŋkuvi nua me. Ye ne wola do ŋkuvi nua mea, e kplɔƒea eye le wɔ dɔ mi le kpɔ. Wòle se mea? Eye le wɔ dɔa mi le kpɔ eye gbɔ mi la mía gbɔ mi la wɔ míabe e e nuwɔwɔ ɖo ɖa tutu gbã keŋ gbɔe ne míava nɔ kpɔ akpa ɖea mi mi tsɛ nana ame sia ame. Fifia wobena be míanɔ tɔ te be nua ba gblẽa ao ɖe. Enua nyi bena be ne gake me ye société civile eɖe propose nua ɖe ɖewo sɔ ne sɔ ɖona dɔwɔwɔ mea akpa alo kpɛnkpɛn ka ye wosɔ na société civile o, ɖoƒe kae woɖo nɛ o. Ɖo ke ŋutia le sia mea, ne kplɔƒea la wɔe be ne kpekpea, eɖo la va kpɔ e organisation de la société civile ŋutɔ tsã bena ɖe enu ya mi le dzi la wɔe ya. Mu nyi ɖe ava kpɔ le ŋkuta ye o. Ɖo ke ŋutia mi sena be wowɔ atelier wo bɔ amewo vɔa, ɖe edzedzia wowɔ nua kekeŋ vɔ kpɔ va sɔ do ŋkume na woe. Wola be mianɔ anyi ŋkeke ɖeka miawɔ dɔ ɖe edɔ miava kpɔ dɔ ke wowɔ ƒe nene ɖe alo wetri nene ɖea alo la sɔ nua na mi e e si be zã me nene kpɔa esɔa mi ɖo atelier gake me mi dza se nua gɔme kaka miatsa miasɔ miabe nua sɔ ɖo eme o. Ke wɔ bena be ne fi ke ye wom le yɔ tutu gbã ye wole do nua me enu nua me so tɔtɔ dzi ɖe wa ye wole wɔ nua vɔ keŋ gbɔe ye edumeviwo va le kpɔ be o mi wɔ nu ya. Asoso nɔ eɖokui sia ɖokpo la constate ye no constatea nu ke mu nyɔ wa o la gblɔ nu ke na be le ze si be na be miɔ mi tɔ na te ne nua gblea mia nɔ gblɔ ao miɔ mi tɔ na te nene o ye ne ma gblɔ be asoso ŋutɔ tsã ke woe le e e enu ya e Togo debout ŋutɔ tsã me ame sia ame kloe wɔna dɔ ɖe le ebe teƒe e e action d'éducation alo e ɖe be wɔna e tutu ɖo tutu ɖo wa déjà edɔ be nyi ne ame sia ame zɔn ɖe dzia. Ŋka ɖe edzi be ŋɖewo lia manɔ dzɔ ye ku ɖo nɔnɔme ke le dzɔ egbea ŋutia. Ne míwo wosɔ mía pedetɔ ɖeka kewoe míabe tutu ɖo le ku ɖo leke yewo nɔna République me ŋutɔ ŋuti ɖeka kpoa, edu be nya ne wosɔe ne amesiame nɔ anyi be nɔ ebe ɖoƒe le nua mea, edumeviwo tsã, kplɔƒea tsã, opposition tsã, amesiame la wɔ nuke amesiame la kpɔ dzidzɔ so eŋuti. Mí manɔ fike mí le egbe o. Mi manɔ fi ke mi le egbe o. Eye wa. Evɔ le go ɖe mea ɖe, ne me yi le gbɔ manɔ kpɔm si be kloe be mi mi dzo tsitre le ŋuti vɔ la, mi dzo le ɛ mi le edugblẽ dunyagblɔ wa ko kpankɔ le yewo ma kpa dzi ko mi le nɔ ne ma. Awo. O nya nyuie ɖe be. Le kpɔ ɖe mea, eha tso ke mi ɖo anyi tsɔ kloe mi ate ŋu gblɔ la, ele si be kloe wa nɔ kpɔ be amu yiwo la, me be edume edumedɔ mɔ le ke bo wole politiki wɔm. Ke gbɔe míawo ya dumeviwo mí nyi. Ye edumeviwoa, woawo le dzi kpo bena be yewo be kplɔƒea ne kpɔe gbɔ bena ɖe yewo be hiahiãwoa, wo ne kpɔ ŋuɖoɖo. Société civile ke mí nyia, mu na be míawo míabe dumevi nyenyea to le mía dzi o. Ke boŋua, mí trɔ le do ŋusẽ ame kewoe enyi dumevi kewoe womle hasoso mea, míawo mí xɔna woabe kuxiwo sɔ wɔna mía tɔ. Ke wɔ be wola te gblɔ be mí nyi woabe gbe. Wobe la voix des sans voix. Mi ƒona nu ƒo ɖe woabe teƒe. Ke wobe míawo ya dumeviwo mí nyi. Fifia, ne woava gblɔ be nɔnɔ ya me ke ye mí lea kpɔa be mía société civile woa, mí va le ele sie mí va le opposition dzia, biasea nyi be nukae opposition le wɔ tutu gbɔ̃? Nukae be le wɔ ye wole gblɔ be mí le edzi o? Biabia ka be le wɔ? Ye nyateƒe mea ɖe, ɖe opposition dzie míawo mí lea? Magblɔ na mi be ao. Ɖo ke ŋuti asi be dumeviwo ke mi nyi nenea, mi kpɔ nu sugbɔ le dzɔ le du ya me. Ye xoxoxoa mi le da afɔ afɔ dzi na ame sia ame. Est-ce que le ke nu le dzɔ mi le nɔ kpɔm ɖe, mi ɖe afɔ ɖo wa, dukplɔtɔ ke le dua me ta gbe ya ɖe, mi nya be le du nɔ megbe ne du la nyo du la yi ŋkɔ be du la xɔ anyi nɔ la, miwo nye ame ke wɔna dɔ gã ɖe, mi gba nya vu la ɖeka ɖe, mi ɖe afɔ ɖo gbe ya dukplɔtɔwo, mi do kple nu ya la mele yi nyuie eye ke ŋgbɔ egbe me ke me la, mi va ɖo hatso ɖe be anɔ dukɔ akpa dzi, mi le tsitre ɖe wo ŋutia. Mi ɖena afɔ. Enua nyi bena be ye ŋgblɔ wa be a om sɔ na asixɔxɔ sɔ nana afɔ ke mi ɖena ɖoɖa wa gbɔ alo ga ɖo me wa ne mi ɖe afɔa ele si bena be ɛ mi xɔ mia be nya mia be nya ele teƒe. Afɔ ɖeɖe ke be nya mle gblɔa mu nyi kplɔƒe ɖeka yo. Ame ke woe nyi e eho o parti kpetiɔ ŋutɔ tsã ete nyi se wɔƒe me nɔtɔ tɔ yo alo ame ke ame ke mi kpɔ be wo dona nu dzua be nya me. Ke ye Togo be trɔtrɔa be la te so wa tsã wa gbɔ faa. Mi kpɔna amewo, mi yina amewo gbɔ ku ɖe nɔnɔmea ŋuti. Ŋka ɖe be ke mi va pɔmpo ku ɖe UST ŋuti le fiya, mi gblɔ nyawo leke mi zɔna azɔli ɖoa, mi mia kpata mi se nyuie ɖe be mi mu yi akpa ɖe gbɔ tati akpa ɖe o. Vɔa enua nyi be ne mi yia, ame ke gbɔ ŋusẽ le sɔwua, eye le ɖo la ɖe azɔli sɔwu. Ye la ɖe afɔ sɔwu. Eye ɖo la ɖe afɔ sɔwu. Ɖo ke ŋutia eye gbɔ ŋusẽ le. Ele si ame ame eve le wa dzre. Ame ɖeka sẽ wu nɔvia. Wòkpɔ be ele ame ɖe le ƒo nɔvia. Ke ŋgbɔ ne miagblɔ nya ɖe kpekpea ɖe, na bena be ba. Ame yi ke ɖo ŋusẽ sugbɔa, nya ɖe asi dzi. Eye ɖo la tati nɔvia ke be ɖe ƒoa, wòle ɖawoe, vɔa o ma te vɛ nɔ ŋusẽtɔa dzi. La gba nɔ nye miɔ, o ɖo la dɔn ame ke ŋusẽ wa la Megblẽ dzɔ mɔ dzi ɖe le si ba gbɔ ame vɔ le da kɔ la, agbo yi ke se le nɔvia ƒo la, wotrɔ va wotati kpɔ wodzɔ eyi ke mese ŋu wolé ɖe ka. Ema ela ela ɖe fu vi ɖe. Ela ɖe fu. Ela ɖe fu vi ɖe. Ame ƒo amea. Oui, wo ba yole kɔ da ɖe. Ɛɛ. Mele nene. Mele nene ma. Donc mi ke me mɔ mɔ ke mi le zɔ ye ma quoi. Mi zɔna mɔ ke mi ne mi ma mi ne wo se tɔ de azɔli ke wo do la dea. Ne ko la zɔzɔ la ɖo mi mi nana mi proposition. Mi wɔ nene be nuɔ kekem voa. Ele si be na be wom le se mía dumeviwo be ŋkɔ. Mi fɔna gasiagame wɔna déclaration, ŋlɔna xomɔ ɖo ɖe ame ko mi la ŋlɔ ɖo ɖo keŋtia mía kpata míabe agbetɔ mi nyi. Enua ekli le afi ɖea ɖe ɖo kpo nɔna anyi ye wogblɔna nya ye nya vɔna. Alo ta mu nyɔ wa amea mu nya be yele de afɔ ame ɖe be afɔ dzi o ye wola yi wola va yi nyɔe ɖe nu. Nene be nu ye mi le wɔ. Ye mi le wɔ ame ɖe kpekpe mi nya be mi le wɔ ŋɖe kpekpe o ɖe. Fifia le egbe me ŋkeke me ɖe aƒe nɔ sia na egbe me ŋkeke me ɖe ale mi le zɔ ale mi dza zɔ mɔ parce que le go ɖe me ya ɖe mi ya bie se be mi nya be miwo ke ɖo UST ma gɔme anye egbe ɖe Togo dobua vɔ Togo dobo dza mi sugbɔ ɖe me ne ma ke UST dza mi le me ke ne ma ɖe ale nɔ dza nɔ ɖo confusion me le anyi fi ɖe wa. Confusion ɖe kpem da na nyo se ɖe ke ŋgblɔa cause ɖeka ŋuti ye dobu Ye mi le bie be dobua ɖe edza gba hiã hã. Ehiã. Ele go kawo me mi gblẽ na se. Ehiã ɖo ke tia ɖe mi be e à chaque mois ebe solution. Problème ɖe kpekpe ko ebe solution. Mi be université sociale ele lɔ problème kpata ɖo nu. Beta. Voa Togo debout enya ke le dzɔ egbea eye be le gblɔ enya ke le dzɔ egbe wobe constitution de 1992 ne trɔ va. Ne trɔ va. Mia kpata ne ma ɖo ŋkuia egbe ye constitution de 1992 egbe be le wɔ 25 ans yo da kɔ ne nene be yo ɖo ma gɔme anyi yo ɖo gɔme anyi ye ebe trɔ zu ese nɔ ne mia kpata gã mea eye wa egbe ne ame ko do 25 ans wo gba kudo enu ya ele ɖo epe ɖeka egbe ke wɔ be kaka dzi ame ko dze trentaine ko etɔ wɔn keke wɔn da kɔ ɖe dzi yɔ vua mi nyɛ bena be gaƒoƒo wa mea Togoviwo no sɔ alɔfa ɖeka da ɖea ame bla asi ɖekɛ vɔ adrea 20 wa ok lɔn be ɛɛ se nɔ ya yo la ɔdɔ le yi. Se nya ja de gbe mate ne mɔ dzi be enya kɔ ke Togo dukɔ katã su ne nɔ mobiliser yo da ga me ke ŋgba kpɔkpɔ. Eye wa o de ke wɔ be enua ese nua ŋutɔ mi gblɔ be enu veve ɖe be nyi le république me ye ke ŋgbɔe ne wa ɔdɔ ɖe so ŋutia eɖo la nɔ be edumeviwoa woa keke ŋkpo la lɔ̃ ɖe edzi si be leke wolɔ̃ da kɔ ɖe edzi gaƒoƒo wɔme nenea nene kpo la gbalẽ la gblɔ be ɛ ye nya nyɔ bena ɖe fifia nuwo le trɔ míadze agbagba ne míatrɔ asi so nene be nua ŋuti ɖo ke ŋutia ne maɖo ŋkuia ne wola wɔ constitution wola ŋlɔ se nua enu be nyi ŋutɔ ye dumevi ɖe kpekpe dona nu eme mi ɖa biɔ be leke ɖo assemblée constituante yi woɖona anyi ye edumeviwo le afi ɖe kpekpe si ne mi sɔ Togo ya ne wola gblɔ tela wa wola di telawo be représentant so région maritime be nuto me kakaka le kɔ ɖo séquence ne wosɔ eho dɔkitawo agbledalawo ame sia ame hasoso ɖe kpekpe wola sɔ sɔ do eme awo ne wobe sɔhɛ wa nene wola tsɛ wɔn wobe tɔgbe wa nyɔnuwo ŋutsuwo wola kaka ame sia ame la ɖo be représentant ke ŋgbɔ ke be nyi be mu nyi amewo keke mu yi ese be suku mu yi se be suku ŋutɔ tsɔ womɔ ŋdze se be nya ɖe kpekpe ŋuti o vɔ la te ƒompo ku ɖo domaine ke mo le dɔ ko le wa ŋutia wola sɔ kpɔ la sɔ ese wɔtɔ ese nyatɔ sɔ kpe ɖe wa ŋuti nene yo wɔ nue wa ye woawo nɔ anyi yo ŋlɔ 92 be constitution vɔa ne woŋlɔe vɔa mukpɔ vɔ wola trɔ va sɔ nya sɔ va na edumeviwo bena wone da asi ɖe edzi wokpɔ be dumeviwoe ŋlɔe ɖo ke ŋuti Togo be population yeke mate ŋlɔ nu vɔa edumevi ko ŋlɔe vɔ gbatrɔ sɔ do edua keke be ŋkume eye nyi référendum ko wa ye wa kpatɔ lɔn be hwɛɛ mi lɔn ɖe nya wa dzi ese ya ne kplɔ mi mía kpata míanye be gaƒoƒo wa mea ame kewoe suku la womu sugbɔn vɔa nu ke me wolea ɖe wola te ƒomƒo ku ɖe ŋuti ya ɖo ke ŋutia ne wola va nɔ gblɔ be egbea ese nua ele dépassé alo mu sɔ mu prendre en compte nɔnɔme ɖe wa ame sia ame le d'accord vɔa bena be nɔnɔme ke ye wola trɔ le sia ŋuti lea eye le nyi ekuxi ne míakpata fi ɖo ke ŋutia míakpata mi nye be enu ke ya ame blibo hameha blibo wa dukɔ blibo wa dukɔ blibo kpoe gba trɔ nɛ. Ame ɖeka ame 2 mate yi kɔ. Ava nɔ anyi ɖe ŋuti kɔa? Awɔ. Agblɔ asi ɖe eme o. Awo ne nene ŋutɔ tsã esenua woma ke ɖo assemblée constituante ɖe kpekpe o. Assemblée nationale akpo la ke sɔna be miawoe Miwoe le o. Dumeviwo sɔ mi be mianɔ pompo ɖe yewo ta miwɔ se wa vua ɖo ke ŋutia eya be ɖoƒea elolo eye nyi nɔ na sewo kpata wobe ɛɛ ame sia ame la ɖo nu eme ye nene nua dzɔe wa ne gake me asitrɔtrɔ ya gba na nya ɖe ame sia ame ne gakpɔ egome le eme nene nyi nua wa. Dzɔgbevɔ̃e toa. Dzɔgbevɔ̃e toa eva ve me bena wotrɔ asi soso epe. Ya ame ɖewo va nɔ anyi ɖe edzi ye wofli kpokpokpo. Woblu asi ɖo ŋɔtsi me nɛ ame ɖewo bo le si nɛ ame sia ame le zã amewo ke vua nu ke mi kpata mi ame ya ɖewo kpɔ be woblu asi ɖe ŋɔtsi me nɛ wofo ŋɔtsia dzo woɖe toa dzo woɖe aɖua dzo eva tsi da vlo ya. Enu ke nye kpata mi le kpɔ anyi be nu ke 92 me tɔwo votea mía gba kpɔtɔ le mi gba kpɔtɔ le zɔn. Eye na be edumeviwo be enyawo wa ɖe e reform be nyawo tsã yewo gblɔe bena be trɔtrɔ ne va etsa zɔli ɖe me mi zɔn amewo ku amewo se veve ye wo va kpɔ be edua mate nɔ nene eho tsikatsika me nene o edzɔ bena ɖe míaɖe nu ɖewo ne míana be kaka ɖe dzi ba nɔ ame sia ame si ne fafa ba nɔ dua me ye accord va du ya me ɖe fie ame sia ame vote ne ŋgblɔ ame sia amea parti politique wo kpakudo société civile me wo représenter dua ye wo vote nua eƒe amewo ɖeka megbea eva zẽ bena. Wo da se game wo sa nya gbalẽa. Wosanyi. Oui. Ye míakpata mi le nuɖoɖo me bena be trɔtrɔ le dza va eƒe amewo ɖeka ya nu ɖe kpekpe mu zẽ o ɖe enu ɖe kpekpe mu zẽ o mi le kpɔ commission CVJ tsã wɔ dɔ nyuie ɖe ewɔ etɔ voa ame kewo be ŋkɔ yɔ veve ame kewo do veve sese na ame gaƒoƒowo mea enua va zẽ fifi bena be nene be amewo va ɖe kuku wolɔ̃ be ɛɛ mi wɔea awo mi ŋkpɔ. Gaɖo mo ŋutɔ tsɔ ame ɖewo be ŋkɔ ko woyɔna mi gakpɔ be nene be amewo le ɖo ɖoƒe tɔxɛ ɖe ke wɔ bena be titɔtitɔ le ye kpetsɛkpetsɛ ya ke ye eho mission de réflexion commission de réflexion aɖisa to dzo mea enya ka ame sia ame le gblɔ ne eho madame Awa Nana ko be amewo kekem ne wogblɔ nya keke ma wobe commission constitution de 1992 yiwo le di. Ne trɔ gbɔ va na yewo. Amewo ɖewo do gbe du yiwo le togoviwo kpo akpata nye edua keke me fi ko kpatɔ to tɔtɔ lome gbakudo anexɔ ko mu yi ŋuti wa fi ko kpatɔ yi ya ame sia ame gblɔ bena be constitution de 1992 Ne trɔ gbɔ va. Ne trɔ gbɔ va ɖe ne nya ke le mía gblɔ eye nya ke míawo mi le gblɔ wa ke ya amewo dze mɔ mea enya ke yewo va le gblɔ wa be constitution de 1992 a ne trɔ gbɔ va míatsã dua me mi le ne o le société civile mea alo ne o la na be enya me ba kɔa mu nye gɔme nyi be ne o le kpɔ nya be gblẽgblẽa agblɔ be o mu gblẽ o. Awo, mu le nene. Efifi me le bie se mi ma kpa dzia ɖe eye nu ka gobi mi dza wɔ nu ke mi dza wɔ gobi le miame ke ke mi ɖo anyi tsɔ va yi ɖe nu ka mi dza wɔ kple ha gobi na te le. Wluwluia kpo dzi mi le dza yi. Ye nye be. Enu anyi be eɖo be ba zẽ tutu gbã bena be mu nyi parti politique be nya ye mi le gblɔ ne wo le gblɔ constitution de 1992 a eɖo la dzo le tame na ame sia ame bena be mu nyi parti politique be nya togbɔ be parti politique wotɔ wotsɔ sɔe veve ɖe wotsɔ le wɔ ɖe leke woabe susue wa nu ke le gɔme nea mu ka miawo yɔ nyawoe be ʋliʋli nyuie ɖe be nyi vua mía dumeviwoa mía ŋutɔ mi dzi la xɔ nua ɖe asi mía ŋutɔ míawɔe ne ŋgba va nyi bena be ne parti politique wa mía ŋutɔ mi nye ne wole wɔ kaka ne wova se woa nɔnɔ gɔmea gaɖo me wa edumeviwo be ta dzi be va yina donc ŋutia wa edumeviwo va yina gbɔ ke yina sia ke wɔ bena be mi mu le di be edumevi la gava nyi gbɔ ɖe la ya si le akɔ ya enya ya ɖe mi be 1992 be constitution a míazɔ azɔlia kaka ne ba trɔ va mi mu le dza wɔ tuka aɖe kpekpe o enu gɔmesese ase kankan ame sia ame ne se gɔme bena ɖe enua il suffit bena be lɔlɔnu nyuie ɖe koe la sɔ do nya me kpoa enua la trɔ azɔli ke míawo mi le dza zɔa mi mu le dza wɔ tuka aɖe kpekpe o vɔa mi le dzi la nyɔ dumeviwo ɖe nu bena ɖe womgba tati nuwo ɖe parti politique ba si me o womgba tɔ te be parti politique ɖe la gblɔ bena be enu ya le keke ŋgɔ ne woagblɔ donc ŋuti ana va le zẽ ame sia ame le gblɔ be be le si be wole manipuler peuple awo peuple a enye ŋutɔ nya nu ke be le dia egblɔ nu ke be le dia wo ke ŋgbɔ va lancer marche ele si bena wòle dzi ɖe ye enya enu va do go ɖe nunue mbe mu le dzi nu ya wotsã mi le do go aka mi va do go le wo tsã ye wòle dzi yɔa mi dzi ɖe dzoe enyi nu ke le dzoa. Nu ke gblɔ mi le ma wọ́n yóò katã mi vɔa emi kpɔ be parti politique wa wo dza wɔ gbɔ wɔlɔ wɔna wo yi ma yi ame wa mi ma kpa dzia mi le gblɔ zi ɖeka be nɔ be yóò dza le akpa ma dzi be dumeviwo ale be ma se be eka hã ɖe mɔ wɔ be kloe be dziɖuɖɔ la mi le da ɖe anyigba mi le trɔ le akpa ɖe dzi nenema. Mi le da ɖe wa dzi o ɖe ɖo ke ŋutia enua nyi bena ɖe. Eh, mi le sɔ nua si be kplɔƒea evitɔ be nyi nene lo. Wodzi viwoa, eviwo nɔnɔ eme gba ku caractère wo hame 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 hame. Wonya kloe be ameawo lekea, ye mu wɔna ɖekpekpe be dzena edzi na wo. Vɔ nya be ɖewo lia, quelque soit nu ke ewɔ tsã, unhun, míatɔ nyuie ya eya. Ke gba ɖewo lia, ah, ne nua nyɔ hiã be woagblɔe, woagblɔe. Ewɔ keke ma viwo nyi. Ke wɔ be ne si bena be ɖeka to le lɔɔ ɖe kpekpe me, bena be, unhun, papa, nu ya mi le di, ele si wòm le wɔ nua na mi nyuie ɖo. Mi wɔ nu ya na mi, ye be tɔ agla dzedze be ɖeka pɛ lo. Mi sɔ kpɔ ɖe nu si evia me wo nene, ya ame ɖeka ŋutɔ ya si te tɔ tukaɖa wɔwɔa, si be vitɔ nyuie nene. Ele be la ɖo toe. La ɖo toe. Afa dzi nɛ. Enu ya wòle gblɔ ya. O, enua le leke mea, munya wɔwɔ ɖe, ne mi wɔe leke aɖe, ne mi wɔe leke aɖe. O, fofo nɔviwo miatsã mi va se, nɔ mia nɔvia be leke, ebe leke. Alo o, ele fanvi ya ame ɖe munya nu ke le wɔe o. Mi va biɛ la, o, azãɖuƒe ya ame ɖeka la nɔ fanvi, mía kpata míebe míawɔ famille be azã kpɔa ame ɖeka le fanvi kpɔa ɖe, evɔ ye míaxa ɖe o adzodzodzodzo ŋgbagblẽ azã me na mí oa? Nu ke mi le kpɔe wa. Nu ke kpɔ mi le ma. Le go ɖe mea mi sugbɔ zã te míawo Togo anyigba dzi. Vɔ abe kloe me nɔvi ɖewo gbea, womele mia me o ɖe nu ka ta? Wo mi ka te aleke aleke ŋkɔgbe ya nɔ ɖo? Ao, mi mu eka te o. Enu enyi bena be e Togoa mi be le vitukui ɖeke vɔ elolo. Ke ŋgbɔe ne ame kpɛtɔtɔ la bɔ ɖe mía ŋutia, eɖo be emɔnu be nya ye. Leke amewo la so le sekanse, aso le sɔkɔ ɖe aka va bɔ ɖe lomea. Enua mu nyi lome tsã kpo mi ɖo la wɔe le tsɔ. Ame sia ame ɖo la wɔe. Amewo le womele mia me o ɖe. Ɛɛ fifi ye nya vɛ ya. Ne ame kewoe kpɔe bena be yewo tsã yewo la te wɔ nuɖea nya ke mi le gblɔe wa. Mi mu le zi ame ɖe kpekpe dzi o. Mu nye egɔme nyi be wonyi hasoso nɔ eɖokui sia kpoe ezi dzi wo be anɔ eme o. Ne wo mu se nua gɔme oa, ele wɔ si bena be ɔn. Wogba le wɔ politi enya ŋgblɔ nya wa xoxo. Wonya ame sia ame le se nya gɔme. Enua ŋuti míawo míabe dɔ de asi ke ye mísɔ de asi eye nyi dɔ edɔ gã ke mídza wɔe. Eye nyi ne woase gɔme bena ɖe mía kpata míabe dɔe. Be ta nyɔ ne míawo mído nu emea ta politiko wowɔe mu le marché oa mía dumeviwo míado nu eme míazã mɔnu. Donc ne míase gɔme en clair la, míabe porte ele grandement ouverte na ame sia ame lo. Kpoe. Bena ame ɖe be yeate ge ɖe me ko ne va Togovi ɖe kpekpe mi ha soso nɔ ɖokui si kpoe. Togovi ɖe kpekpe mi be Togo le Togo dobu la. Ame kae nyi to mu nyi togovi o. Ne amea mu nyi wɔ ye kpoe. Vɔa ne amea gbe nyi togovi kpoa, ye be kpɔe be enya ke mi le gblɔe tsɛ se gɔmea, mu ka parti ke me be le o lo. O la te nɔ parti au pouvoir me ŋutɔ tsã fã o la di bena be constitution de 1992 Ne trɔ gbɔ va ne yi tsã. Donc ŋuti ame ɖewo wo tsakana be anɔ parti me gba kudo adi nu nyuie. O le parti me, ne partia mu le wɔ nuɖe ke mu nyɔ oa, o la te gblɔ be ao mu nyɔ o ɖe, ele duwo me mi kpɔna. Ke wɔ bena be míawo mí mle tsaka parti ɖe kpekpe le fi o. Míawo mí kpɔe be mí gba ku gouvernement ɖo nya. Ne nya ɖe lia, mí la yi. Agbetɔwo nyi, mí la ƒoŋƒo nɔ. Le nɔnɔ me buwo gba le ke mí la wɔ ne fi ke yewo mle seŋpoa le oa, mía gba zã. Vɔa à chaque étape gba kudo be procédure ye. Míawo ya mí mle sɔ azɔ ɖe kpekpe sɔ le ɖo tɔ. Mí mle sɔ tuka ɖe kpekpe sɔ le ɖo tɔ. Míetɔ koe nye be Togo me du ne nyo lo. Ye gblɔ ne mi le lo. 22, 21, 80, 99 kple 92, 02, 80, 63 kpa. Ne nya bia se woa, míate ŋu axɔ wo. Aƒenɔ Atsana, ye nye ame yi ke mi le xɔ ne mi le tso ha tso ke woɖo anyi tso ke va yi be Togo dobua. Yi ma aƒenɔ Atsana, nya ma míakɔtɔ gɔme si ɖeka. Ebe ena me bia mi nya ma le enya bia se me za ɖe be dukplɔtɔ est-ce que mi da afɔ ɖo ɖo agbɔ kpɔa? Míagblɔ be leke nɔnɔmea ɖo fifi ya mu le mi míawo mi kpɔ ɖo dukplɔla gbɔ. Vɔa mi míabe aŋɛdoa mi ka ɖe edzi mi doe nɛ gasiagame. Míe kpɛtsɛkpɛtsɛ. Mi ŋlɔ agbalẽ ɖo ɖa ya. Mi ŋlɔna lɛta leke vɔ mi wɔna déclaration kudo communiqué wo. Ewɔn keke ma eyina na wo. Vɔ ma nyo mi te mi ada afɔ akɔ afɔ. Ele nɔ ne si be gbe be mi ka te mi gbe yi mi tsri me nya gbɔ ne ma. Gblɔ efi be enu míabe gouvernement le wole di na mi vi ɖe. Ke ŋgbɔ la be ɖo kaka funua mu nɔna ho due ɖo. Enua mi le enua le xɔ zo vɔ. Ye mi kpɔe bena be etsã mu le vo tututu le nya yawo me o. Kaka míava xɔ nuwoa, mía kpata mi kpɔ wobe dumeviwo be yewoayi ŋute le xɔ o. Vɔa mi do aŋe, aŋea to CEDEAO be amedɔdɔ ke wova nyi sɔa dzi. Mi do aŋea. Exɔ mi. Mi gblɔ nya leke míawo mi le di ɖo, leke mi kpɔe ɖoa, nene mi be dumeviwo be. Ɖoɖoa me kpo míɔ mi le. Eye nyi be enua wo ne sɔ constitution 92 va Trɔ gbɔ va lo. Ne kpetia leke be la yi ɖoa après la va trɔ zu négociation bu. Vɔa fifi mea wo ne kɔkɔ enu ke wo déplacer wa trɔ sɔe da ɖe wo teƒe. Eye nene aŋe wa mi do kpɔa míagblɔ be aŋe doa eɖo nɛ. Fifia leke be wɔe ŋuti dɔ ɖoa etsã egba trɔ zu enya bu. Míɔ mi ma gba te zie dzi be ba wɔn ɖe o. O la te sɔ nu nyuie yi na amea vɔ ma te zie dzi be ba ɖu nua. Oui. Nene nua le wa. Kpɔa ne ŋdzo le nya wa dzia ma gblɔ be ma yi wo be se ɖe xe mɔ na dzumevi be gba o ba sa bo alo gba o. Bomenya wa. Eye wa ese ɖe kpe mu le xe mɔ na edumevi be ba o bo ɖo ke ŋutia liberté de religion eye le miabe dzuawo me. Oui. C'est un état laïque voa woɖe mɔ na ame sia ame be ne wɔ leke be se be xɔsea gɔme ɖo nu edi be ka ɖoa ne wɔ ebe nu kpɔ ama ɖo ŋkui ŋutɔ tsã mele protocole ke be nya mi va gblɔ le me se dea wo be protocole me ke ye ne mi miabe se nua me nye ŋgba ɖo ŋku article ne ma xlẽ wa ne musɔ protocole atɔ le ebe article tutu gbãtɔ me le alinéa ɖea wo be chaque citoyen a le droit de pratiquer librement et dans le cadre des lois en vigueur la religion de son choix en n'importe quel endroit du territoire national. Eɖo droit. Dzena be nye ne. Dzena be nyi ne. Ne be asabo ne sabo. Ne be asabo. Ne be ali vudu ne li vudu. Fi ke be akpe wa le dua me. Bible ne tsɔ Bible fa. Eye wa. Kora ne tsɔ Kora fa. Esɔe. Ebe asanu la li. Ali ayi tɔ be nya wonye. Kɔ afi ɖe kpekpe. Etɔ be nya ye le nya bliboa mea. Si be leke eho principal gblɔe bena be wɔ ame sia ame ne wɔ ebe dzena ŋuti dɔ nyuie ɖe vɔa ŋgba xe mɔ na nɔvia ne tsã ba wɔ etɔ wa eye nyi nu ɖeka kpekuia ne fi ko gbe le wɔ tɔ wa le kpɔa ɖe na mɔ nɔvi wa tsã ba wɔ tɔ etɔ le gbɔ eye wogblɔ mosquée ko be nyawo fifi dzɛ bena be enuwo le même camp wo me ŋutɔ tsã ɖo ke ŋuti wokpɔe be ame sia amea wo sugbɔ togoviwo ɖeɖe le funu vɔ akpata wo le sɛsɛ̃ ɖeka me o ame sia ame wona mɔnukpɔkpɔ ame sia ame ba wɔ nene be nua kpɔa ame ɖe kpe ŋgba do ŋpo na nɔvia ame sia ame ne wɔ etɔ le ebe xɔse me fifia wobe nya kawo ye wogblɔna na wo ma ewa nyawo míakpata ye nyawo Parce que ne ɖo ka megbea na kpɔ tsɔtsi le gama. Ole. Gbangba zamo yina ŋutɔ me nya vi ele se ɖo. mía dumeviwo be nyae wɔe míakpata mi yina tsɔtsi amewo ko wola yi ko hã eho woave do gbe ɖa le Mosquée wo. mɔslemtɔwo ye wa woatsã woyina wobe sena woabe mawunyawo le woabe koran me voa wɔwɔa ne wɔwɔa gaɖo me Ne le se wo me le dzi wɔm wa. eye Enyi ne nya. ke dzɔna kpɔa pastor ku Fadawo. fadawo Imamowo. woakpata wole gblɔ woabe mawunya ya pɛ voa dumeviwo ŋutɔe ye gaɖo mea wova trana mɔa si be leke Wo ŋutɔ sena dzi me. woatɔ dzime sena ŋu na eye wɔ be enuwo va zɔna si be leke woɖo la zɔ nye ŋgba Nye gba tsɔ yi dzi aɖe. Miamɔ hã mi me division me nyawo mi akpa dzi tsã. Nye nɔvi ɖe bia nyama hã. Míagblɔ be enyawoa enyi nya veve ɖe ke ɖina fu na míawo ŋutɔ tsã. Vɔa míagblɔ be nɔnɔme sugbɔ le enua me. Eye nyi be hasoso nɔ ɖe ko si wa míakpata mi nyae be ega di mɔnua alo ga be nyawoa eɖena fu nɔ. Woabe dɔ ɖe kpekpea ga ye wosɔ wɔnɛ. Eva wɔna ga ɖo mo be ame ɖewoa ku ɖe ga ŋutia wosɔ gbe be yewoata ti enya ko mi le gblɔ ya wola nɔ kpɔ nya teƒe voa abɔ nu le ŋuti Wo préfère wo ya alo dzi, ya ɖu anɔ nu. gblɔ akpa ɖeka eye woabe ƒodoa edɔnɔa wo. Ye fi ke akpa ame eve wɔn va do ame ke wole di be nua ne trɔ ŋutɔtɔ kudo ame ke woe sɔ woabe ƒodo va le wova do goa enua ŋva sɔna kpo nu ke va dzɔ ne wa ye magblɔ be masɔmasɔ gãtɔa eye wɔn nu gɔme masemase na mía nɔnɔ ye va wɔna ŋutɔ tsã be mi ɖo niveau d'information ɖeka o. Ame kewo va ame ko ŋutɔ le dɔa me be yewoawɔ dɔa woawo fɔna gasiagame wo se informé na wonya edɔdeasi ke kpɔ ŋkume na woa ame ɖewoa woatɔ wo limité be du moment où yewoawɔ be domaine me yewo gbe le wɔ nu ke yewo gbe le wɔ kpoa enyɔ nenea ame ɖe ŋgba va tsaka yewo ku nɔ ke be amewo ŋutɔ tsã munyi ɖe mi le mi la nɔ mi nu ɖe mi ma yewo voa wo mele dza gogo mi o masɔmasɔ ɖe kpem dzɔ le mia me kpɔ voa ɖo kpo ŋdza gogo mi o ke gbɔ gaɖo mɔ míagblɔ be mía ŋutɔ míabe nɔnɔme ɖewo ame ɖewo nɔ nene nene voa woɖona penchant ne parti ɖe ne fi ke eho penchant partisan ɖe lia c'est-à-dire wòle wɔ dɔ le société civile me voa wòle parti ɖe be nya ɖe nu goŋgoŋgoŋgoŋa ne mi va do go be va wɔ si bena be ele si ame kpetiwo wole contre parti wa ke ma enya ɖe kpekpe ke mi dza nɔ gblɔa enya la nɔ klikpo enya gbate nyɔ ɖe kpekpe ɖe ke be nyi be mu sɔ kudo nu ke ya sɔ va le yia ŋuti wa enua ela nɔ kli. Ela nɔ ŋdza yi ŋkɔ eye na be masɔmasɔ wa le. Bɔn míagblɔ be si ele ke société a lia, société civile a ele à l'image de le ke mi le le dua me. Nene nuawo le dzi me ma. Míabe game le mi sugbɔ ɖe me yi ne ma. Enya ɖewo ya gba le fi ya amewo ɖo gabia ku ɖe Ghana me ka ŋuti le kpɔɖeŋu me si be aƒetɔ Ron sia etrɔ asi nɔ dzi gama va yi vɔa wobe egba trɔ yi aleke ma kɔa le Togo ma Togo me me nyawo dzi la gblɔ tɔ ŋgbe ma. Ne amewo le kpɔ nɔ kunkui le gbeƒe ŋkeke ma vɔa game dzo le mi vɔ. Mi ma te wa vi ne se gɔmea. Mi le se me mia me position akpa dzia. Wogbe a ayɔ gbɔ le me nyawo. Kali mi se gɔme mi le yɔ du vi be ne yɔ kɔ ne yi lo. Ne fi ke ye enya ke ame ɖe kpe mu ka parti ke le yɔ. Ne mme me gbe fi ye parti au pouvoir fɔn bena be amewo ne zɔn ne constitution 92 ne trɔ va wo ne yi fa. Wo ne yi fa. Mu ka ame ke le yɔ. Míawo ya mi bena ɖeka constitution 92 ne va. Edumeviwo be hiãhiã ne wo ne sɔe sɔ ɖo dɔwɔwɔ mi. Enu ke Dzena be nyi na wo. Dzena be nyi na wo. Mi mu le dza xe mɔ na ame ɖe kpekpe be ne ba biɔ ebe dze nɔ ke bohua míawo mi le mi míatsa si be dumeviwo nenea mi lɔ dumevi kpɛtɛwo ɖe nu bena be míabe dze na míaxɔe ne le fafa me, le gɔmesese me, le nɔviwɔwɔ me, mu nyi le tukaɖa me. Le nɔnɔme nyuitɔ me. Ne maɖo ŋkui, ne mi le do ŋku edzi na míabe kplɔla tsã be ne kpɔ mi si be viawo nene, ba kpɔ mi si be agbetɔwo nene, ne ba zɔn ɖe esewo dzi, ne míabe lãmesẽ, ne míabe dedenɔnɔ ɖo ke ŋuti ame ko kua, woku, woku, esu, esu sẽ. Ela nyɔ be fifia ɖe, míakpɔ mía tatie nyawo, ne míagbɔn dzi ɖe nu kewo le bia, wo ne sɔna, ne bia, asẽ kankan bu lea, ne míagaka, ne dua me va nyo. Aƒenɔ Atsana Abra Aisha, mi da kpe kaka. Yo, akpe na mi atsa be mi xɔ mi. Se nɔ mi me do da si be nye. Ekpɔ egbe hã toa, mía me nya biese le fi, mete ɖo ŋuti parce que mía me gamea, gamea, ezi me dzi nenema kpɔa. Egbe hã toa, mi asi aleke. Nu yi ke míagblɔ koe nye be, Mesa Ayite nye ame yi ke nɔ mía me emɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacob Ahamaya nɔ aƒenɔ Atsana gbɔ le fia. Kpɔ ŋkekea tɔxɛa. Ne dzedze me katã ne ƒo gawe ɖeke mi dze ame adre zã míaƒe gbeƒã ɖe kpɔtɔ la tsɔ mi vɔ fia si gane tutua ne mewɔna ame akpa velia mi la ɖe dzi Ildefonse Akpaki ŋkekea yi tɔgbe nye míagado go. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53.